Haino hailam sogo khajane takote buku songrono somung channel tin ke tui phejau ka haino simple khai muya sakhai chana hanai muya tai dal chimina rui no sanai hinai te kun phano dalo gya na hade angoro muya rukhrop jak na kha muya rugui toni jak ga obono tabok sakhai songnani bagai ang dal chimina kisarnai te kuno riyang ke phaidan video pa sak norok nai tongdi na hade dalbo ang chui na kha tabok direct no gore sinai muya bo go already no rakha ga tabo dal rnai dal bo rnai tai kuno riya dal chimina kisarnai abo hai gani mobile log nosto ngai thangai an video rang upload khaime angai tongkha ga ler khata ban bage ga som ek chamos rakha ga sudang ka ada chamos ri rakha ta kisi sari rakha asa mui bo bangya ba so sudar na nangya monyo oros thare no sudar di ga tabuk tui rui box hai ri sinai tai kuno riya ga chakhwi songnani to mane puila butui riya sini bo sudarok bului ri mano ta ka abo hangka asa kutuk saya mane phena kaya ga obo hangka kisa phena kanai ta ka tabo ang tui eglogi rekhaba bono hor kom khai tonoi tonai na hadi kutuknani phena kanan surungkha hor kom khai tonoi tonkha kai phena ka sariata phena to kutuk se phainai haipano phena ka sariang naita na hadi kutuk sana seng haikya kaisa koimong norok jodi na ane channel katalang to khainora ane channel subscribe khairi di tai ane video no like di tai share khaidi nongni friends tai family rong no tai nora ano comment sinya bata pok din nora comment sidi na hadi kutuk sai haina nai khenge koli rekha ekbar haipana phena kanai na hadi phena aste aste kase haikya hor ekdom kom khairi toni kha jora khai norok hor kom khai tondi nge kasari thangbai na se aba haike na hadi teruk khai kutuk hor kom khai khangke kutugota mane phena ro kayango apani bagang berma mosoka thang suoi kaham ke phekogi toni kha tabu o jora uri renai tambage henge berma mosor khangkang kai mane asuk sakhe kutuk saya ta kutugi haibo ko belun haike phaipano phatiu thango tangka abon bagi ang kisa kutuk khaino berma mosori rekhata ge mosoro bo muna nango haipano ge tabuk to kutuk sanai bermaro goli jokhon goli thangka angke botai kutuk yang norok nangkha jorao thok borei chai mano kisa jodi norok thogrei thokjak angkai thogrei chadi thog rekhaibo thogo gang kheriya ang hainom te hekeno simple kaino thokjago abon bage ang tini mo haikeno kun phano riya oino simple kaino sakhisana hanai nakha nahadi tabu phena kase hekya hor to medium no mane as fuliata medium khe toni rekha puilao to kom khai ton kha tabu nahadi norok nugui tong khana balloon haike phaipano phapati thangota mane kutugi kasaria tambage berma mosor mani bage gaoba haike no hor kisa gobang khai re phano botai phena kasalia oba haike no kutugi munaita ke ekbar koli renai tam ke berma mosor mani be ekbar koli ri ruana tai bokutugi kasarlia ke norok nugui tong khana mane rosong sime kutukha ang saklai ri ilia kaoba haike no ta bono kutuk renai te mosorok mun renai te aba haike hadi kutukmang oba haing kha norok nugui tong kha phena kasaya bo kutugoi mane phapati thangota phena kapana abo haike gai chakhwi muya chakhwi rok kai belai no kothok chinti prasani samung angkai belai no thokjago muya chakhwi muya aundru mane kuno mui borok kai se belai no thokjago kha khayo ti prasa noroboti prasa ba norobo thokjak na hanai nahadi mosorok munani surung kha mo haing kha gai butui boran khaba tabang ojorao awan kisarwana ge mairum gura na kha mairum powder ta to mairum powder bazaro paima niyobo mairum gura ta ke tui thanda baina galuk nai tui mane direct powder lukhlai re khangkai kutungo botha bangai thango ta ka bon bagai tui thanda rui no galugui nanai ta tui thanda rui galuk khangang kai te kuno botha pangya ke tabo lukhlai ri sinai o jorao lukhlai ri rekha awan bo ge tabo koli ri nai kisa lukhlai rekhaba muya chakhwi muya simi chakhwi bo thogong ke podre podda logoi rekhaba thogo chakhwi hinge te sana kokre muibo okra chinti prasarong ningang ke chakhwi kalbaring thungje jaga phanang thung sakang ma bogo tangke anjago lebu blai kisa tongo angobono chipine girekha ge chipine girekha no se motoma jib jibung tongkha chakhwi belai no motom
ngi tong khang ka obna tabu kutung nai ka awan bo bothabang nai hingke mane buti ran khang ka awan bo gonong nai te lebu blai bo munai ta ke sakang sang lebu blai re khang ka lebu blai belai munui lai nai se aban bage awan be bakse soman ka lebu blai re khang ka sawo gai norok baba haike narading ka ekdom ojon ngota gebe gele ya ba hai norok wadi sana ka sai mano lebu blai to belai se kaham lebu blai sai ma khang ka nahadi munui thangka tabuk sai simang kha ekdom kutung kutung nahada awan bothabangi thaka norok nugui tongo hor op khaike angkai bothabangai thango ta angkai sanan bage angkai sa bateo khoksai naka kha khaya norok buji man khana ne taisa norok be malane next